Bonjour, pasteur. Je viens témoigner au sujet de Miracel Plus. Je suis à Libreville, à la cité Mindoubé 2. Je suis Monsieur Joe Arnold. Voilà. Alors, ma fille souffre d'une toux. Elle a des végétations et une toux allergique terrible qui nous a amené N fois, je dis bien N fois, à l'hôpital. Parce que à chaque fois même, on nous demandait déjà d'intervenir, d'enlever les végétations en faisant l'opération. On avait déjà fait une opération pour ma plus grande fille, en ce qui concerne les amygdales, et il fallait donc faire une opération pour celle de 5 ans. Mais le docteur nous avait dit, on peut ne pas faire l'opération, et avec l'âge, ça ira. Mais cependant, quand elle commence à tousser, elle tousse sans arrêt. Et c'est difficile pour nous. Donc, quand elle commence sa crise, quand sa crise commence, on va à l'hôpital, on est interné, on la bombarde d'antibiotiques et à des moments même, on lui fait des aérosols. La dernière fois même, on l'avait mis l'oxygène. 2 fois déjà, on l'a mis sous oxygène. C'était terrible. Donc, il n'y a pas longtemps, ma fille a encore commencé sa crise. Il y a exactement 2 semaines. Nous sommes aujourd'hui le 30 mars. Ça fait donc 2 semaines, la crise a commencé. 30 mars 2024. Je suis à Libreville, à la cité Mindoubé 2. Ma fille s'est mise à tousser. Et on a compris qu'il fallait encore prendre des antibiotiques. Eri comme antibiotique, 250. On a pris Primalan. Voilà, on a pris, bon, je ne me rappelle plus de l'autre médicament. Et on s'attendait, le docteur a dit, bon, si ça reprend encore très fort, c'est mieux que vous l'amenez à l'hôpital, on fait comme d'habitude. Moi, j'avais pris une boîte Miracel et je me suis dit, tiens, je vais essayer avec ma fille, Miracel. Le premier jour même, je lui ai donné un sachet de Miracel, mais je ne l'ai pas mis sous la langue. J'ai plutôt mis dans un verre d'eau parce que j'ai l'habitude de ce type. Parce qu'il y a d'autres compléments alimentaires que mon père prenait et mettait dans l'eau. Je lui ai donné. Je lui ai donné ça le soir. Je lui ai donné encore le lendemain matin, toujours dans l'eau. Après, mon téléphone avait été volé. Je me suis rendu compte après, quand j'ai réinitialisé mon téléphone, que Miracel se mettait effectivement sous la langue. Alors, j'ai continué au bout de... Je lui ai mis le sachet le jour après sous la langue, 3e sachet. Le soir, sachet sous la langue. Et je vous assure, il s'agit de 4 sachets. Je vous parle de 4 sachets. La toux de ma fille a diminué à 90%. C'est-à-dire que quand elle tousse, c'est une toux normale. Une toux normale. Et au bout du 6e sachet, my God, God is good, God is good. Au bout du 6e sachet, ma fille ne tousse pratiquement plus. Et là, j'ai dit non, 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 non. Ma femme a dit non, écoute, prends une boîte pour elle maintenant, puisqu'elle utilisait ma boîte. Et là, j'ai dû appeler le pasteur Brice. J'ai dit non, donnez-moi encore une autre boîte. Parce que je veux que ma fille prenne toute cette boîte-là. Et après, je fais pour mes enfants. Donc, moi, je tiens à dire que la toux de ma fille est partie. On était très souvent à la polyclinique Sainte-Véronique de Louis pour cette toux-là. On a été au CHU d'Akanda pour cette toux-là. La toux-là est partie. On ne lui a plus donné les antibiotiques. On avait fait 3 jours d'antibiotiques, on a dû arrêter. Incroyable, parce que quand ma fille a la crise là, non, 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 vous ne pouvez pas, vous ne pouvez pas. Vous ne pouvez pas. C'est terrible, c'est horrible. Je bénis le Seigneur, je rends grâce à Dieu. Merci, bonne journée à tous.